Hai semua, balik lagi di Jemari Hana. Di video kali ini aku bikin konektor masker. Langsung aja ke videonya. Ini adalah alat dan bahan yang akan kita gunakan. Pertama, buat magic ring. Pada lubang magic ring, kita buat 3 tusuk rantai. 1, 2, 3. Kemudian buat 1 double crochet. Lalu buat 2 tusuk rantai. Dan kita akan buat 2 double crochet pada lubang magic ring. 1, 2. Lalu buat 5 tusuk rantai. Kemudian buat 2 double crochet. 1, 2. Tambahkan 2 tusuk rantai dan buat 2 double crochet. 1, 2. Buat 5 tusuk rantai. Kemudian ulangi langkah tersebut sebanyak 3 kali. Ini kita sudah sampai pada langkah yang terakhir. Nah, kita pastikan ada 1, 2, 3. Ini akan jadi lubang yang keempat yang kita buat dari 5 tusuk rantai tadi. Lalu slip stitch pada lubang di antara 2 double crochet seperti ini. Tarik benang pada magic ring tadi. Buat 3 tusuk rantai. 1, 2, 3. Kemudian kita buat 1 double crochet pada lubang yang sama. Buat 2 tusuk rantai dan buat 2 double crochet pada lubang yang sama. 1, 2. Buat 6 tusuk rantai. Kemudian buat 2 double crochet pada lubang di antara 2 double crochet ini. Masukkan hakpen, ambil benang, kemudian kita buat double crochetnya seperti ini. 1 double crochet lagi. 2 tusuk rantai. Dan buat 2 double crochet pada lubang yang sama. Setelah itu kita akan tambahkan 1 tusuk rantai. Lalu balik rajutannya seperti ini. Lalu kita akan buat slip stitch pada lubang kedua dari hakpen di lubang yang ini. Dan 1 slip stitch lagi pada lubang yang ini. 3 tusuk rantai. 1, 2, 3. Kemudian 1 double crochet pada lubang yang sama. 2 tusuk rantai. Kemudian 2 double crochet pada lubang yang sama. 7 tusuk rantai. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Masuk pada lubang yang ini, kita buat 2 double crochet. 1, 2. Lalu 2 tusuk rantai dan 2 double crochet pada lubang yang sama. 1 tusuk rantai. Kemudian balik rajutannya seperti ini. Kita slip stitch pada lubang yang kedua.
dan slip stitch pada lubang yang besar. Buat 3 tusuk rantai, 1 double crochet pada lubang yang sama, 2 tusuk rantai, dan 2 double crochet pada lubang yang sama. Delapan tusuk rantai, lalu kita buat 2 double crochet pada lubang yang ini, 1, 2 tusuk rantai, dan 2 double crochet pada lubang yang sama. Untuk baris selanjutnya kita lakukan hal yang sama. Lalu buat 3 tusuk rantai, 1 double crochet, 2 tusuk rantai, dan 2 double crochet pada lubang yang sama. Kemudian kita buat 6 tusuk rantai, 2 double crochet pada lubang yang sama, 1, 2 tusuk rantai, dan 2 double crochet pada lubang yang sama, 1, 2 1 tusuk rantai, dan balik rajutannya. Slip stitch pada lubang kedua dari hakpen dan pada lubang yang besar. 3 tusuk rantai, 1 double crochet pada lubang yang sama, 2 tusuk rantai, dan 2 double crochet pada lubang yang sama, 1, 2 3 tusuk rantai, 1, 2, 3, kemudian kita buat double crochet, 1, 2 tusuk rantai, dan 2 double crochet pada lubang yang sama, 1, 2 1 tusuk rantai, kemudian balik rajutannya seperti ini. Slip stitch pada lubang yang kedua dari hakpen dan slip stitch pada lubang yang besar, lalu buat 3 tusuk rantai, 1 double crochet di lubang yang sama, 2 tusuk rantai, dan 2 double crochet pada lubang yang sama, 1, 2, kemudian kita langsung masuk di lubang yang ini dan buat 1 double crochet, 1 double crochet lagi, jadi ada 2, kemudian 2 tusuk rantai dan 2 double crochet pada lubang yang sama. Satu tusuk rantai dan balik rajutannya seperti ini. Slip stitch pada lubang yang kedua dari hakpen dan slip stitch pada lubang yang besar. Kemudian buat 3 tusuk rantai, 1 double crochet pada lubang yang sama, dan kita akan langsung buat
2 double crochet, 1 2 1 tusuk rantai dan balik rajutannya. Selanjutnya kita akan lakukan slip stitch pada lubang yang besar. Di sini 3 tusuk rantai. Kemudian kita akan slip stitch pada lubang yang sama. Nah, ini sudah jadi ya untuk satu sisi. Kita tinggal potong benangnya aja. Hasilnya akan jadi seperti ini. Untuk sisi yang sebelahnya kita akan lakukan hal yang sama. Kita akan mulai dari lubang yang ini. Jadinya akan seperti ini jika sisi sebelahnya sudah selesai dirajut. Lalu kita tinggal pasangin aja kancing. Nah, ini kedua sisinya udah selesai dipasang kancing. Kemudian di tengah bunganya ini aku tambahkan mutiara-mutiara sintetis. Dan hasilnya jadi cantik banget. Terima kasih semuanya sudah nonton video dari Jemari Hana. Jangan lupa subscribe, like, komen, dan share video ini ke teman-teman sosial media yang kalian punya. Terima kasih.